Las tormentas nos acercan a Dios. Y yo no sé usted, hermana, pero yo soy un testigo fiel de que las tormentas nos acercan a Dios. Porque las mejores experiencias que he tenido con Dios han sido cuando he estado pasando por tiempos de tormenta. Es cuando más claramente he podido ver su mano, cómo me guarda, cómo me protege, cómo me ayuda. He podido mirar cómo su presencia me acompaña aun cuando la presencia de otros seres humanos ya no están a mi lado, me han dejado.